Wethembekile egameni likaJesu, akaze wasiyekela, akaze wasishiya. Haleluya! Bantu abangethembeki, ukhuluma lokhu, kusasa ukhuluma lokunye, kepha yena wethembekile. Bengingasho mina ukuthi hlala kunayincaba leyethembekile lengeke ikhulume siphosiso nangalinye ilanga, noma ungahlola lifayela layo, yethembeka, yathembeka kwaze kwaba kusekufeni. Ayizange iguquke nayihlangana netimo, yema egameni likaJesu kutawufeza licebo laNkulunkulu etimpilweni tethu. Haleluya, haleluya. Futhi akasiyo indvodzana yemuntfu legucukako engcondvweni yayo. Haleluya! Uthini kithi uNkulunkulu? Uthi egameni likaJesu, uNkulunkulu akasiyo indvodzana yemuntfu leguqukako engqondweni yakhe. Thina siyaguquka egameni likaJesu. Haleluya! Anaku sihambela kahle, sidumisa uNkulunkulu, sihlekelele, sikhombisa injabulo. Nakungasihambeli kahle, siyashintsha, kepha kube kuya ngabe ngabe siyamfuta lo Kristu longaguquki engqondweni yakhe. Simo sivuma noma singavumi, uyawuhlala angaguquki egameni likaJesu. Haleluya, haleluya, haleluya! Hlala kule nqaba, le nqaba lena ayiguquki, le nqaba icala emanga egameni likaJesu. Haleluya, haleluya. Uyakhuluma yini angabe asenda? Uyethembisa yini angabe asasifeza sethembiso sakhe? Uyakhuluma yini angabe asenda? Uyethembisa yini angabe asasifeza sethembiso sakhe? Haleluya, haleluya! Ngalamanye emagama, uNkulunkulu usiniketa i-assurance kuthi la kukhulumile ngemlomo wakhe uyakwenda, la kuthembisile etimpilweni tethu uyakwenda egameni likaJesu. Kwethu ukuthi sikholwe, bese siyethemba, bese siyahlala kule nqaba, bese siyamlindzela ngesineke egameni likaJesu. Haleluya! Sesimlindzele egameni likaJesu in due time, egameni likaJesu uyasiphendula, egameni likaJesu. Haleluya, haleluya! Ngizohlala ala, angizohlala, ngizohlala, Asisive lo Malaki 3 verse 6 egameni likaJesu ukuthi uthini yena. Haleluya, yes. Malaki chapter 3 verse number 6 ufundzeka kanje. Sihloko sithi kukhishwa kwekwelishumi neminikelo. Mina Simakadze angiguquki. Mina Simakadze angiguquki. Haleluya, haleluya! Ngako nani titukulwane taJakobe alikabhujiswa. Amen. Cela sigcine lapho. Haleluya! Uthi mina Simakadze angiguquki. Haleluya! Lengikukhulumile ngiyakwenda, lengikuthembisile sethembiso sami ngiyasifeza egameni likaJesu. Ngicela namhla uyi-understande le principle kuthi sekukhulunyiwe empilweni yakho, sekuprofethiwe, sekakhulumile uNkulunkulu empilweni yakho. Konke la lakushito utawukwenta ngesikhathi lesifanele. Kwakho kumlindzela ngesineke egameni likaJesu, bese uyakholwa livi lakhe, bese uyamethemba Simakadze ngayo yonke inhlitiyo yakho, ungencike kwatini kwakho egameni likaJesu. Haleluya! Konke uNkulunkulu lakushito etimpilweni tethu uyakwenta. It's just that thina siyajaka egameni likaJesu, kanti uNkulunkulu wahlele emaphakadeni ngempilo tethu, wathi nginemasu lamahle ngani, emasu ekuniphumelelisa, hhayi ekunilimata. Haleluya! Nawungaba. nje lapho kuleso sethembiso kuthi uthiteni uNkulunkulu evini lakhe ungaphila. Haleluya, haleluya. Uthi ngokuba siwa ayisinkanyezi kodwa angeke tinkanyeti tiyakuwa kodwa tethembiso taNkulunkulu tiyawuma egameni likaJesu. Singewe Tithembiso taNkulunkulu timile egameni likaJesu. Akunandzaba kutsi uhambaphi, kodwa timile kutsi wena utawuphumelela. Timile egameni likaJesu kutsi imithombo yemanti itawugeleta nakulugwadvule khona. Egameni timile letetsembiso egameni likaJesu tema ngisho ku-Abrahama wathi Abrahama ngiyakwandisa ube nesitukulwane uzobona lokho ene kwenteka emva kweminyaka nawe ungabe usakhathatheka no matter the matter kodwa singewe Bakwethembisa yawela phansi kebangani, bakwethembisa wawela phansi konke, kodwa singewe singewe. Kuthiwa kwake kwaba khona indvodza uNumbers, haleluya, egameni likaJesu kumBalaam Balak. Oh yes. Egameni lakhe lamadvodza lamabili egameni likaJesu aba nenkinga kulelenye indvodza egameni likaJesu. Numbers 23, haleluya, haleluya. Waba nenkinga egameni likaJesu, haleluya. Numbers 23 verse 8, haleluya. Ufunze Nkosi. Kwaba nenkinga ngoba egameni likaJesu sitha siyabona ukuthi tethembiso taNkulunkulu tiyawuhlala timile bese sizama taba kuthi kodwa ngente njani kuze ngephule nati tethembiso kanti uqaphwisile egameni likaJesu kudzala lona wetinsuku lona abevela khona uyawuhlala khona longinguye lenginguye egameni likaJesu kuthi nginguJehova lo wasendulo nanamhla ngisenguye nanamhlanje Usenguye nanamhlanje. Lo wasendulo Usenguye, usenguye, usenguye nanamhlanje. Usenguye, usenguye, usenguye nanamhlanje. Usenguye, usenguye, Nanamhla soluyakhona uhamba kanye nawe ukwetela ngesheya. ndvodza lebathi Bhalaki ifuna iplan kutsi ngingatephula kanjani letethembiso. Haleluya. Uthe uNkulunkulu, uthe ngakhuluma yini ngingabe ngisente, uthi ngingathembisa yini ngingabe ngisafeza. Nange Bhalaki ufuna kuhliphita lokuhlelwe uNkulunkulu, akanamandla kulesimo lokuso. Sitha sifuna kuhliphita lokuhlelwe uNkulunkulu in your life. Bakhona boBhalaki, bakhona boBhalamu, egameni likaJesu. Haleluya. 23:8. Numbers chapter 23 verse number 8. Ngingabacalekisa kanjani labo labangakacalekiswa nguNkulunkulu? Ngingabajivaza kanjani labo labangakajivazwa nguSimakade? Haleluya. Hey! Asawubuyele ngale ku-22, uqale nje verse 1 up to 4. Uyatibuta lo muntu, seyisuka ngani-ke? Egameni likaJesu, kusuka Bhalaki ucela Bhalamu. Uyati ukuthi kunaBhalaki locele Bhalamu kuthi atowudila nempilo yakho, ngiko ula kulesimo. Kepha liphupho laNkulunkulu ngeke livinjwe, icebo laNkulunkulu kuthi ukuze iphupho lakhe live ezalale. Haleluya, kutawuphumelela la Nkulunkulu licebo, hayi labo Bhalamu and Bhalamu. Kwakwente njani baze bacelana? Fundza, Nkosi, 22 verse 1. Numbers chapter 22 verse number 1. Sihloko sithi Balaki ulandza Balamu. Sive sema-Israyeli sesuka lapho saconza emathafeni akaMowabi. Sefike semisa emathende ngesheya kwemfula iJordane malungana neJeriko. Wathi kube Balaki umsa waSiphori abona konke lekwasekwentiwe sive sema-Israyeli esiveni sema-Amori. Mowabi wathuthumela ngenxa yebunyenti bawo. Yebo, Mowabi wathuthumela ngenxa yema-Israyeli. BakaMowabi bakhuluma nabaholi bakaMidiyani bathi, "Lesicumbi sebantfu sitawudla konke lesinako." Haleluya. Nangabe uNkulunkulu akubusisile, wakwetela to your destiny, sikhona sitha lesikubukile. Haleluya. Sibona ngale, haleluya, kuthi yini ungathi utawuphinza semukela nako lesinako. Haleluya, haleluya. Isuka lapho ke lendzaba, sebayacelana ke ukuthi nasi lesive sesitosemuka naku lesithi sinako, egameni likaJesu. Sitha sinjalo, egameni likaJesu, empilweni yemuntu sizama ngayo yonke indlela kutsi ngingamcindzetela kanjani kuze angitaphumelela, ngingamcindzetela kanjani kuze impilo yakhe itoba stagnant, ngingamcindzetela kanjani kuze angenukuqhubeka nempilo. Haleluya, haleluya, haleluya. Naba sebayakhuluma la. Haleluya. Lesicumbi sebantfu sitawudla konke lesinako njengenkomo idla lihlata lesiganga. Ngako Balaki umsa waSiphori labe yinkhosi yakamoya wakaMowabi ngaleso sikhatsi wathumela tigijimi kutsi tiyombitela Bhalamu umsa waBhiyori labe sesePhetori Haleluya. Ngasemfuleni iEufrate eveni laka-Amoni. Tafike tathi kuye kunesive Yabo. Tafike tathi kuye kunesive lesaphuma eGibhithe lesesigcwele umhlaba wonke, manje sesize semisa lapha eceleni kwelive lami. Haleluya. Uthi kunanasive saseGibhithe. Haleluya. Sesigcwele umhlaba wonke. Haleluya, siphuma eGibhithe. Asuka umona. Nayi nale business seyigcwele umhlaba wonke. Kodwa ingentiwa njani, egameni likaJesu? Haleluya. Ufuna indlela. Kanti ukuze iphupho la. Ke ife sama. Nawugcina uNkulunkulu. Inkosi. Yini lokuthi besuhla kunyenzela ukuyagcina uNkulunkulu kulesimo. Noma Sathana bekumcabo empilweni yakho. Utawugcina Jehova. Ngoba litawufezeka liphupho lakhe ngawe egameni likaJesu. Uthi ngeke ngithembise bese angisafezi. Ngeke ngikhulume bese angisende. Noma sithi singazama yonke indlela. Siyazama manje sekunetinkulumo bakhuluma ngawe. Singeke njani kuze angaphumeleli? Singabehlisa njani kule promotion? Singeke njani kuze angabeti imali? Singeke njani kuzawe business siphume all out? Kepha namhla ufike kahle. Sitawudestroy yonke ama-altari abhalana lamelana netimpilo tethu. Asiketeli kutawudlala inkosi yami. Haleluya, haleluya. Kodwa hlala kule nqaba, uthe ncabeni uJesu. Eyi Nkosi, noma ngabe kusahlaleki, noma ngabe le nkinga iyakushisa, hlala ukhona lo mzala uyiso nawudila nama-altara lomubi. Thank you, Jesus. Sodlala, ah, sodlala, ah, ngisodlala. Enkosi, wafunga lo mhlabeleli ngoba wabona ama-results ekuhlala ecabeni. Sodlala, sodlala, sodlala. Ngoba wenze ebhekile, wethembekile ekuthembisweni yakho. Enkosi yami. Enkosi yami. Eyi, uyazama Bhalaka, ufunze sibheke ukuthi uzama ufika egameni likaJesu. Kuyamthandazweni. Nabo Bhalaka nabazamako. Kuthi hamba nayo uyajabula. Wenda ngani? Singayibulala kanjani le moto yakhe? Eyi Nkosi yami, bakhona. Bakhona. Kepha sihamba sodwa. Sihamba naKristu. Eyi Nkosi yami, siyathela ngesibindi. Ngoba nasafikile yena kubaleka sithi. Eyi Nkosi yami. Eyi Nkosi yami. Eyi Nkosi yami. Khuluma. Manje kodwa utangiqalekisela lesive. Lalela. Kunabantu labaceliwe. Bacelela impilo yakho. Kuthi asewubuye njengoba ungathi umdayele. Asewusondzele kuye egameni likaJesu. Haleluya. Kanti abati ukuthi kunalo mdzala wetisuku longaguquki lowahlele maphakade ngempilo yakho kwahlalwa phasi kwase kuyagcishwa ngempilo yakho kude ke longaphatamisa losekwentiwe uNkulunkulu. Inkosi yami. Haleluya, haleluya. Manje kodwa utangiqalekisela lesive ngobe sinemandla kakhulu kuwe. Lalela ukuthi yini kangaka kulokuthiwa unemandla. Ngiko sithi asikutingela unemandla kakhulu lamthandazweni. Enkosi yami. Sithi asimfuni umuntu lotemandla, sifuna lo lonemandla. Uthi ngoba banemandla kakhulu. Enkosi yami, qhubeka Nkosi. Kumbe ngingakhona kusehlula nisikhiphe lapha eveni lami. Ngiyati ukuthi labo busiswa nguwe bayabusiseka. Nalabo labaqalekiswa nguwe bayaqalekiseka. Prophet. Enkosi yami. Kukhulunywa nemprofethi la. Lobukhali. Haleluya. Le nkosi lena imthembisa ukuthi ingamane imnike isiliva negolide, imnike onke ama treasures. Kuphela nakaqalekise nasi sive lesibusisekile egameni likaJesu. Uyabona yini ukuthi kucelwa nalabantu labathandazako egameni likaJesu, bacelelwa impilo yakho ukuthi bangayidestroya kanjani egameni likaJesu. Haleluya. Uthi ngiyati ukuthi egameni likaJesu ngenta njani Nkosi. Haleluya. Bakhohliwe ukuthi konke kusesandleni saNkulunkulu. Ngiyati kutsi lababusiswa nguwe bayabusiseka, nalabo labacalekiswa nguwe bayacalekiseka. Haleluya, haleluya. Bhalaki ukhaliswa yini kubusiseka kwebantfu kwema-Israyeli? Kuthi ke nje ngenta njani nje ukuthi ngiwadestroye egameni likaJesu. Uze uyasho ukuthi uyati ukuthi labaqalekiswa nguBhalamu bayaqalekiseka. Laba labanjani, Nkosi, qhubeka. Ngiyati kutsi lababusiswa nguwe bayabusiseka, nalabo labacalekiswa nguwe bayacalekiseka. Haleluya, haleluya. Uyabona ukuthi Sathane uyakwati ukuthi ukholwa kangakanani. Uyakwati nana udlala futhi. Haleluya, haleluya. Uhamba uyocela umuntu waNkulunkulu ukuthi egameni likaJesu adestroye bantu labatiphumelelako. Ubadestroya because ubona ukuthi banemandla futhi basive lesiningi. Haleluya, haleluya. Sithi asidestroye ngobuhleli egameni likaJesu. Sidestroy nasibona uqhubekela phambili egameni lika, but namhla site khona sewudestroy whatever demonic force lemelana netimpilo tethu emthandazweni. Haleluya, haleluya. Yiko-ke savela ngale Bhalamu kulo 23 verse 8, so uyavela egameni likaJesu. Haleluya, haleluya. Chapter 23 verse number 8. Ngingabacalekisa kanjani labo labangakacalekiswa nguNkulunkulu? Eish, Nkosi yami. Ngingabajivaza kanjani labo labangakajivazwa nguSimakade? Haleluya. Nawe icala la kulo verse 1 kulo chapter 23, kuthiwa kwaba nema-altare lentiwa egameni likaJesu, entelwa ukuthi egameni likaJesu kutodestroyeka nabantwana baka-Israyeli labaqhamuka eGibhithe lesebakhululiwe, uNkulunkulu lasababusisile egameni likaJesu, njengoba nakuwe egameni likaJesu sitha siphume all out egameni likaJesu, sente ngisho nema-altare etintsabeni, emifuleni, egameni kwentelwe wena egameni likaJesu. Haleluya. Kuthiwa lo mprofethi sekelentiwe leli altare egameni likaJesu, akakhonanga ngoba kwakuvalelwa umlilo emathanjeni akhe. Wakhuluma sibusiso egameni likaJesu, wathi ngingabaqalekisa kanjani? Akakhonanga ngoba bebabiyelwe egameni likaJesu, ngoba sithi asinamandla etikwena egameni likaJesu, and tethembiso taNkulunkulu tingiyebo, tingu-amen egameni lika, noma singazama sitha kubeka ligibe empilweni yakho, ngeke size siphumelele, ngoba wena egameni likaJesu uNkulunkulu ukusibekele ngemaphiko akhe egameni likaJesu. Uyabona ukuthi uzondelwane lokuthi nje uyaphumelela, lokuthi uyakhona kuthenga sini, lokuthi uyakhona kuthenga swane, lokuthi uyakhona nje ukuhamba egameni likaJesu. But namhla siye khona egameni likaJesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Ukhona uNkulunkulu wethembekile. Haleluya. Udestroyelwa nje ukuthi wena unemandla ewenda tintfo tenteke empilweni yakho, anganisibusiso lowasithola ekhaya egameni likaJesu, ngoba emazulu ahlela ngawe egameni likaJesu. Haleluya, haleluya. Sitha siyesaba nasibona umzalwane aphumelela, sitha siyesaba nasibona umuntu aphumelela. Sizama ngayo yonke indlela kuthi utazaqhwagena nakule kuthi ngikutholile egameni likaJesu. Haleluya. Ubosunake na ukhumbula indzaba yekutalwa kwaJesu egameni likaJesu. Herod wabona a king of kings egameni likaJesu kulombana labetelwe kuJesu Kristu. Labanye bebabona umntwana, but Herod abebona the king of kings egameni likaJesu. Sitha sikuyakubona ukuthi umkhulu wena, yiko si-attack egameni likaJesu. Haleluya, haleluya. Enqabeni ekutsha eyizona izodala. Lapho benda khona ema-altare. Haleluya. Sawutholile makedlamini. Haleluya. Bawakha abangu-7, phindze kwabuya netinkunzana letingu-7, kwaphindze kwabuya lokunye lokungu-7, kwakhiwa ama-altare ekudestroya wena. Kepha kukhona i-altare lebangeke bakhone kuyidestroya, eGolgotha, lasifela khona kuze thine nawe egameni likaJesu sibe nenkululeko egameni likaJesu. Noma bangawatema onke ema-altare ekudestroya impilo yakho, but ngeke baze bakhone, ngoba le-altare yaseKalvari leyasinqobela konke ingetulu kwema-altare. Haleluya. Athi uJesu wabethelwe eKalvari. Ah. Ngenxa yezono zethu. Iyo Calvary, iyo Calvary, iyo Calvary, iyo Calvary. Haleluya. Kune-altare lengetulu onke ama-altare eKalvari, la kasinqobele khona konke, saphuma sikhululekile egameni likaJesu. Haleluya, haleluya. Khuluma nemuntu namhla emini. Sitha siyamtungeleta, simakhele ama-altare kudestroya impilo yakhe, kepha kukhona le-altare lelingetulu kwawo onke ama-altare, iKalvari, la saqotshelwa khona, kwaqotshwa konke egameni likaJesu. Siyabonga, Moncele. Hlala kule nqaba egameni likaJesu, ngoba na uhleli kuyo iyakunqobela yonke ama-altare aboBhalamu naboBhalaki egameni likaJesu. Haleluya, haleluya. Kuthiwa lawo macebo abangazange aphumelele, wachubeka Bhalamu nekubusisa esikhundleni sekuthi aqalekise, ngoba uNkulunkulu lamthembisile kuyawuhlala kumile, angeke kuqalekiswe muntu egameni likaJesu, futhi angeke kuguqulwe muntu. uNkulunkulu akaguquki, noma bakwakhele ama-altari, solumile egameni likaJesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Sitha si-against impumelelo yakho, sibuka nje ukuthi unemandla, wena uthela tithelo, bese siyamelana nawe egameni likaJesu. But ibheke le Calvary, noma ulakulesimo, ungetuli uNkulunkulu kwama-altare lakhiwe sithi empilweni yakho egameni likaJesu. Ungetuli uNkulunkulu egameni likaJesu. Tethembiso takhe tingiyebo, tingameni. Sengathi ngawuyahlala kule nqaba egameni likaJesu, ngoba licebo lalomubi ngeke lize liphumelele. Leliphumelelako lasimakathe liyawuhlala limile. Akasiyo umuntu ukuthi angaqala emanga, wena utawuphumelela. Bakhona boBhalaki noma bekho, wena utawuqhubekela phambili, wena utawuthela tithelo, wena utawuqhubeka ube nemandla no matter the matter. Akani sowukhona lo mzala wetinsuku tawukhulula umuntu kuma-altara boBhalaki. Enkosi yami enqabeni enguJesu izodala. Enkosi yami izodala enguJesu. Enqabeni. Wetsembisa tawo. Nathi letitsembiso taKristu. Egameni letingeke tiwe. Tiyawuhlala timile. Ende tiyafezeka empilweni yangamunye nangamunye egameni likaJesu. Wena kholwa kuphela kuthi konke kutawenteka njengoba sekakhulumile egameni likaJesu. Cela kuthandaza nebantu egameni likaJesu. Bathenjiswa asakusaphumeleli kepha namhla kunemuhla sitawudestroy imimoya yabo Bhalaki egameni likaJesu endleleni yakho yempumelelo egameni likaJesu. Haleluya. Sibambelele kuleli altare lelilo sibili iKalvari la sacotshelwa khona konke egameni likaJesu. Haleluya.